Okay, namhlanje, okay, sekusasa and namhlanje we're going to be looking at, it's a very interesting um, topic that we're going to be looking at. Sifuna ukukhangela into ethi uNtsikana kaGaba wayengumprofeti nyhani, okanye masebenzise ngeli gama lesiXhosa sithi wayeyimboni nyhani, okanye yinto nje eza nomoya kaJoni, egqithiswa ngumoya kaJoni. Abantu abanye hayi, wayemthengisi, wathathwa ngabelungu baze bamthuma. Zonke izinto wayezithetha wayeziva ngabelungu. Ngoku kufika uVele Mvanda Kemp apha ngaseMkhubiso, wafika mos echaphazela ehamba ngeenyawo sanduthatha umntu oyinkosikazi konoqhakancu. Understandably because wayemligwangqa. Ibalana ke labo oonoqhakancu ngelo xesha lisondele kubantu ababubelungu. I'm not so sure ke wathatha ixesha elingakanani to master the language and everything, uba akwazi uthetha nabo. By the time kodwa ufika uVele Muvanda Kemp apha, kwasekukho ihlokondibana labelungu kodwa amaDatshi ayikwela cala, ngoba babengekaweli ke beze kakuhle kweli cala lingapha, kwicala lamaNgqika, kwicala nakakuhle ncam kumaNdlambe, yes, wes ke kakhulu kumaGcaleka. So babekhona kodwa bakhona befikele kwelaa cala besiza nganeno belungu. So ngeli xesha afikayo ngo-1799 uVele Mvanda Kemp, hayi, sebethe jikijilili sebekhona abelungu abathetha ke i-Afrikaans, what came to be known as i-Afrikaans. So into yobakho kwabelungu seyiyinto yanyandla ngonoquka umfamlibe ngelo xesha. But lo ozofika esiza ke ngoku nevangeli apha phakathi kwamaXhosa apha ngaseMkhubiso, phaa xa uhlayo phaa emilanjeni, uhle phaya uwelela phaa, uzawuwelela kule ndawo ngoku enelali apha phaa. Imbali ke izawuthi ngoku afikayo ubhaptize umntu mos phaa, uVele Mvanda Kemp ishumayela phaa, kodwa ke zange iphumelele kakhulu into yakhe yokuthetha ivangeli phaa. Nangona kunjalo, babonile abantu ngexesha abhaptiza umntu phaa, njalo njalo. Phakathi kwabantu ababekhona kwelaa xesha kubalulwa nento yoba uNtsikana lo kaGaba ulusana, ukhona uyalusa kweli khabhathiso lokwalusa. Bafune ke ngoku abantu ukuthi ngenxa yaloo nto udibene nabelungu wathini, zibalwe ke ezi zinto. Ndinencwadi endiyibhalileyo ke nangona ingekapapashwa, eyimbali ephinde yabhalwa ngokuhlaziyiweyo kaNtsikana kaGaba. Bakhona nabanye abantu ke abayibhalileyo. Ndinento also ii-articles, I think there are about 3 ezikwiphepha ekuthiwa liLiso Lezwe. Wazikhangela phaa, khangela nje ukhuselo kamhambi noba you Google and uphume nazo kwiso lezwe. Sasixoxa le nto yoba uNtsikane wayeyimboni nyhani okanye wayengumbombayi wento ethunyiweyo. Sayijonga nje msinyane ke sigqithe. Kusekusasa ke ndijonga loo nto, zawubuyela kweziya zeAmerica and world powers in the afternoon, emva kwemini, silandele eza. So qho kusasa sawulandela nje ezi zinto. Ndifuna uqala kodwa ngolu hlobo ke xa siya kule nto, ukwenzela uba umntu nomntu azazivavanyele, niyabona. Siqale ngolu hlobo luthi uThixo unendlela ethile asebenza ngayo xa esebenza nabaprofeti, ngoku kodwa kwinto enexesha. 1, ukuba le nto ayibonisa lo mntu uThixo yinto enokwenza nexesha nophelelwa kwabantu abathile lixesha, sawuhamba siyazi ke uba iziprofethi ezi zibekwa zibe kweziphi izigaba, nazi ezithile ezikuluhlu oluthile, nazi ezikuluhlu oluthile, njalo njalo.
Sizawubuya siyithethe loo nto. Kodwa koko ngoku ndifuna nje sibambe into ethi zizindidi ngeendidi, kodwa kukho ezi sithetha ngazo kuthiwe ke zinentokwenza nexesha kubantu abathile uba bazawuphelelwa lixesha, phecelezi ke zibizwe, these are prophets of judgment. They are time linked, zinentokwenza nexesha. And nantsi indlela asebenza ngayo kuThixo kwezo ziprofeto. Usebenza ngabaprofeti ababini, the first prophet and the second prophet. Nibambe. Uyafika lo kuqala umprofeti ayithethe le nto ethethwa nguThixo uba abantu abathile kuza kwenzeka into ethile ngexesha elithile. Apha kuye lo mprofeti wokuqala le nto ayithethayo ayizukwenzeka ngexesha lakhe, uyayithetha nje uba iza kwenzeka. And remember, isiprofeto sine-element ye-prediction and i-element ye-fulfillment, these two things, by-prediction and then the fulfillment after. So there's a time lapse in between these 2 points, kukho ixesha elihambayo. So when the first prophet comes, to him, it is not the present truth. That which he is proclaiming or she is proclaiming is not the present truth kuye. And uzawuhamba sweleke ayibeke nje uba bekuthiwe ngexesha elithile kuzawuzeka into ethile. That's the first prophet. The second prophet will come xa kanye kusondele elaa xesha belixelwe ngulo avele sithi ethetha laa nto ebithethwa ngulowa. So the message is the same judgment message, time linked to that specific event, specific people. Bhekiswa kwaba bantu okantontoni athi uthi uThixo kuzawenzeka into ethile, nephawula into yoba hamani uthetha laa nto yayithethwe ngulowa, kodwa yena ngoku afike esithi nantsi iza kwenzeka. And to him it becomes the present truth because iza kwenzeka ngexesha lakhe. So i-present truth. To the first one, it was not present truth, but to the second one is the present truth. And here's the other thing about the second prophet. The second prophet, to the second prophet, it's not only the present truth, the message becomes the present truth, but the second prophet goes through that predicted event. It gets fulfilled during his time, and it goes through that period with a remnant. Awele nabantu abathile abambalwa kula period. Settled, ne? Funa siyitheste, sizayithesta uba injalo nyanini, iyophuma emva eBhayibhileni. Umprofeti wokuqala esimaziyo ngumntu ekuthiwa nguEnoch kwincwadi kaJuda, sinye ke isahluko sencwadi kaJuda, chapter 1 verses 14 and 15, uthi wabona embonweni uThixo esiza namawaka wakhe ezithunywa zezulu ezoligwela ihlabathi. So ngumprofeti wokuqala, but the question would be, siphi esi siprofeto sakhe waprofeta kuso uEnoch? And impendulo ithi sikwincwadi eGenesis. uEnoch elaa gama walithiya umntanakhe elithi Methusela actually is a prophetic statement. Intetho yoprofeti yokubona, yokuboniswa leya. Esijudeni ke nakubantu belaa cala lapha kuthi amagama aqulatha intsingiselo yento esinqwenela uba yenzeke nento ezawuba yiyo into. Umzekelo kuthiwe kudala uxolo, kuthekelelwa loo nto, njalo njalo. Wathi lo mntanakhe nguMethusela, lenziwe ngamagama amabini ke, Methusela noSelach, Methus noSelach. La magama kathetha izinto ezibini ezahlukeneyo. uSelach ithetha in the year he dies. uMethus ithetha ukuthi it shall be sent, izawuthunyelwa. Etshesupa uba ndiwaqothanga. But uSelach ithetha in the year he dies. Lesibini uMethus lithetha it shall be sent. So ngonyaka wokufa kwakhe izawuthunyelwa uba yintoni. So isiHebhere ke nikhumbule sifundwa usuka ngase-right ubheka ngase-left, not njengathi u-left to right. Bona ngu-right to left babheka ngapha. So uqala kweli cala lithi ngonyaka wokufa kwakhe izawuthunyelwa, funeka utsho in the year he dies it shall be sent. So elaa gama kuthiwa it was a prophetic statement, kwakufihlwe kuso into. Ayifihlwanga ke, by the way, let me not call it a secret. It must have been a mystery, but kwakho loo nto phaa phakathi ethi ngonyaka asweleka ngawo izawuthunyelwa. But did that happen? Let's test it. Uba ibisebenzile phandle, then sayithesta kwezinye, then ke siqhube. uMethusela uthe uEnoch umzele mos ena-65 years. uMethusela wamzala, waphila kuEnoch wazala nabanye abantwana. But iBhayibhile izawuthi
uthe xa ena-187 uMethusela, 187 years, wazala umntana ekuthiwa nguLameki. uLameki utata kaNowa. So xa ena-187 wazala uLameki. Waphila uLameki kuthiwa uthe xa ena-182 wazala uNowa. Ndifuna ze silandele into ke apha. 1, masimsuse ke ngoku uEnoch yena kangendawo apha. Uthiyile umntana. Lo mntana kuthe xa ena-187 years wazala owakhe umntana onguLameki. uLameki uthe xa ena-182 wazala owakhe umntana onguNowa. Cela sidibanise iminyaka kaMethusela. Ngoku athe xa ena-187 wazala uLameki. uLameki xa ena-182 wazala uNowa. Sidibanise iminyaka yabo sizobona. U-182 no-187 ngu-369. Ithethe uthi ukuba uNowa ngumzukulwana kaMethusela and uMethusela uzele uLameki ena-187, uMethusela waze uLameki wazala uNowa ena-182. Xa udibanisa la minyaka 369, ithethe uthi ngoku uzalwa uNowa, uMethusela wayena-369. Ne? 369 years. Iyadlula ke iBhayibhile ithi kuchapter 7 uverse 6. Mandinike nezi vesi msinyane kwabathanda uyofunda iBhayibhile. uEnoch ngoku azala umntana ena-65 years azala uMethusela. IkuGenesis 5 verse 21. Le kaMethusela ana-187 azala uLameki kuGenesis 5 verse 25. Le kaLameki azala uNowa ena-182 ikuGenesis 5 verse 28. Iwelele nje nakuverse 29, masithi 29a itshona apha. So notice into yoba ke it means ngoku azalwayo uNowa, utatomkhulu wakhe uMethusela una-369. Izithi kuchapter 7 uverse 6 ngoku kufika uNogumbe, laa nyaka kufika uNogumbe ngawo, uNowa was 600 years. Oh, okay, masiyitheste. If uNowa una-600 years ngalaa nyaka abe ebezelwe ngonyaka apho utatomkhulu wakhe bena-369, u-369 no-600 ngu-969. Ithethe uthi uMethusela nyhani usweleke ngalaa nyaka kufika ngawo iflood. Yes. And akanelanga usweleka ngalaa nyaka kufika ngawo iflood. We know kwi-tradition, and ndicinga uba inyanisile i-tradition, ithi ingqina le nto esondele kwiBhayibhile kuba uBhayibhile ithi wathi uThixo kuNowa, ngena wena nefemeli yakho, sezingenile izilwanyana. Wangena kubalwe kuthiwe kwangena abantwana bakhe abangamadodana abayi-3 namakhosikazi ayi-3 nawo nenkosikazi yakhe, so bayi-8 kuphela. Masifane uMethusela akabalwanga pha, so zange angene phaa kulaa bhotwe uMethusela. Surely uswelekele phaa ngaphandle naye. Makhe sifane sithi inoba wasweleka nabanye xa kuwa laa mvula. Nikhumbule abantu bakudala babengayazi imvula, babengazabayiboni ngelaa xesha, ingazange iqalise unetha. Nix ngelaa xesha, nothing. Ingazababona walifu elo, kuyakuvela umnyakamiswe ngumbethe umhlaba and that's it. So babeqala imvula basweleka. But uMethusela zange asweleke ngamanzi emvula. Siyazi njani? It's because ithi iBhayibhile ngonyaka asweleka ngawo izawuthunyelwa. So wayengazukwazi ukusweleka kuyo naye because ukufa kwakhe kwakuzaba yisayini yofika kwayo biyeza. So kwakumele kuqale kufe yena kuqala, then ibe yisayini yento biyeza ke ngoku eza ngokungqina. So wayeyinto ebuhloko yabo i-countdown phaa kubo. And ibende ke le nto because uNowa uqale ukushumayela le nto ena-482, I think 482 years, 480 years, esithi kuzimvula kwabe kusashiyeke 120. So yonke loo minyaka mamela ke uMethusela ukhona. iBhayibhile iza kuthi ke ngoku yona wathi uThixo makangene uNowa. Ngoku angenileyo uNowa thought yena ungena kwakhe phaa ngaphakathi izawuvela inetha imvula and akwabi njalo. Wavala ucango, iinyosi kaThixo akwanetha. Inoba uNowa wayezibuza
That's why uThixo ke ngoku wamnika impendulo wathi kuye, jonga Noah, kusashiyeke 7 days. Sibala kolu suku ungene kulo. Kushiyeke 7 days inetha imvula. So ahlale abone. But you would wonder why. Yes, of course, yayithesta ukholo lwakhe. Precisely because if you read kwi-tradition, simaJudeni, incwadi zamaJuda, uMethusela kuthiwa wayesweleke 3 days before bangene phaa. Ndicinga uba banyanisile, I'll tell you why. It's because uNoah izazophumela kulo 3 days kwiBhayibhile yonke, ndiyadelexa nje, umntu angakazikhangelela. Kukuba uNoah inoba bangcwaba utatomkhulu wakhe lo uMethusela wasweleka. Wathi awusweleka wayiqonda uNoah uba yeyi, it means yes, nabanye abantu inoba bayiqonda. Bonke xa kungcwatywa uMethusela wabanika i-chance uThixo into yoba there's still 3 days, ngenani phaa. Niyayibona nantsi i-sign, there's 3 days, ngenani phaa. Badilidala bangena phaa. 3 days, kwathi uThixo iphelile ke 3 days, ngena phaa, wavala. Belibona nalo ingcwaba isayini yalo, uNoah elibona, nabo belibona. UThixo ngena ngaphakathi wamxelela kusasele 3 days. Okay, masifane ngento ethi ke. Iprofesi le yokuqala yayibekwe ngu-Enoch, waze uNoah wavela yena just before yenzeke, eshumayela kwalaa nto ibithethwe nguyise ngegama likaMethusela into yoba izawufika, wathi imvula izawunetha. So uNoah was the second prophet. U-Enoch was the first prophet. Kuye it was not the present truth, kuNoah it was the present truth. And uba inyani le nto siyithethayo imele laa nto ukwenzeka phezu koNoah, and umele uNoah ukuwela namasalela. Did that happen? The answer is yes. Wawela namasalela, yenzeka phezu kwakhe. Masitheste ngomntu wesibini. UThixo noAbraham, uAbraham was a prophet, you'll read it xa kuthethwa ngoLameki. Uthi phaa ku-15 verse 26 kwiGenesis, prophets ka-Abraham, abantwana baka-Abraham bawuhlala eYiputa for 400 years. Baphuma after that, of course, it was 430 dibanisa neka-Abraham. Did that happen? Yes, it did happen. But if Abraham was the first prophet, who was the second prophet? And the answer is Moses. Was he a prophet? Yes. Moses uThixo prophet onjengam. So Moses was a prophet. So kumprofeti wesibini. Moses was the second prophet, wacela ukuthi uThixo mandizonikhupha kuba kwakuthiwe ndizawuphuma ethetha laa nto yayithethiwe. 400 years yenzeka phezu kwakho uMoses into yophuma bephethe into ezininzi. Waphuma namasalela, yes. Waphuma namadoda ayi-666,000 nabantwana namakhosikazi, plus minus 3 million yabantu. Babembalwa compared to the many who perished esandini e-Egypt yamaSirayeli. Okay? So yenzeka. First prophet, second prophet, uphuma namasalela. Masiyitheste kuDaniel noJeremiah. Jeremiah 29 verse 11 naku-25 verse 11 uthi nizayohlala eBabylon for 70 years, then uThixo anikhuphe. So Jeremiah was the first prophet. Who was the second prophet? UDaniel. Chapter 9 ungena nayo kuDaniel. Wathi seyiza kwenzeka laa nto, Nkosi, do not delay. Yenzeka phezu kwakho uDaniel. Yes, uDaniel waphuma eBhabheli waye-Persia, kwaphuma nabantu abambalwa abangamasalela. That's true. Masitheste enye elandelayo, bizawuba njalo. Umprofeti nguDaniel apha 8 verse 13 unto 2,300 years kuzawuklina ingcwele, kuzawufika umgwebo. Daniel was the first prophet, ayenzekanga ngexesha lakhe. Yahamba iminyaka, xa izawufika laa nto kumele uvele umprofeti wesibini. But who was the first prophet after the 2,300 ovelileyo esithi iza kwenzeka laa nto ibithethwa nguDaniel? It has to do with the sanctuary, the cleansing of the sanctuary. Who was that? Nizikhangelele. Who was that? The second prophet owavele ethetha nge-message ye-sanctuary, yonke laa nto yayithethiwe. And this second prophet, nikhumbule, imele uba yenzeke khona yena le nto, and umele uba nabantu abambalwa azawuwela nabo, aphinde uThixo enze umlumiso ngabo, ngabantu bakhe. Siyikhangele. But yinyani, niyayibona uba ihamba ngolo hlobo? Yes. Asifika ke ngoku apha, funa siwelele ke ngoku kule sifuna uthetha ngayo.
Was uNtsikana kaGaba a prophet? Yes or no? A true prophet. uNtsikana lo kaGaba uzalelwe apha kumaqhashu engqusho. Uzalelwe phaa kumaqhashu engqusho apho uphuma apha etawuni uwelele ehlosini uhlepha nazi izikhumbuzwana zakhe naye ungcwatywe phaa phezulu uMakazana. Wayeyimboni ephefumlelwe nguThixo? Ewe, hayi. Uba sifuna uxoxa sijonge izinto, funa uya ngolu hlobo, sizawusebenzisa laa nto ebesiyitheste kwaba bakaThixo abantu, uba ukuba nyhani yayinguye ethetha le nto wayeyithetha ndingazuvela nayo namhlanje ncam, zawuvela ngenye imini. Imele uba phambi kwakho uNtsikane bemele uba ukhona omnye. Ndifuna ze nizimamelele ke, siyitheste. Xa ndizawuthetha intsomi bendizawutsho ndithi kwathi kaloku ke ngantsomi, niyimamele. Kule ncwadi ethi Ityala Lamawele, bhalwe ngu-S.K. Mgayo Samuel, Edward Krune, Mnxekenxeke, Mqhayi, imbongi yesizwe, imbongi yakuGompo, ungcwatyelwe apha eNtabozulu eBheleni. Ingcwaba lakhe libhaliwe Umyalezo Wokulinda Ukuza kukaYesu. Okay, siyeni. Kule ncwadi yakhe ethi Ityala Lamawele, i-8th edition, nifunde intshayelelo leyana ugqiba nifunde isinikezelo. Uthi ubhale le 8th edition eceliwe uba afakele nezinto zembali. Ityala Lamawele mos lalixoxelwa kule ndawo apha eGcuwa ngoku inenkonzo yendlu yamaWisile. Kwakumkhulu phaa, kwaxoxwa phaa, ikhokelwe ngumntu ekwakuthiwa nguKhulile. Kukho iinto azichazayo phaa. Uthi kule ncwadi ethi Ityala Lamawele, kwisahluko se-14, khumbula into zikaLeo 14th, uthi apha ukubhubha kukaKhulile nembali kaNompumza. Andiyibalise ke msinyane. Ubalisa into yoba ngalo nyaka kugqitywe uxoxa Ityala Lamawele, kufika phaa komkhulu kulaa ndawo. Nawunotisa ukuba kuthiwa tshitshilele amaMfengu ngoku phaa, injili kuthe kwakho neFingo Mall nezinye izinto. Yet sifuna uzibaleka ezinye izinto, mamela ke. Uthi kufika abantu abathathu phaa bezobika umphanga womntu ekuthiwa nguKhulile, lo wayekhokhelela tyala uba uswelekile. Athi ke ngoku uMqhayi, phambi koba ndithethe ngale nto yomphanga kaKhulile nomyolelo wakhe, makhe sitsibe bunkawu sibalise imbali yomntu ekuthiwa nguNompumza. Wayengubani uNompumza? Niyimamele. Uthi ke kuke kwathi phambi kweli tyala lamawele, and just to stick to tight timelines, the chronology up, siyibambe into yohamba kweli xesha eli, singayibhudi siyiva ngumntu ofana nathi ngoku. Ayibaliswa ngabantu abathetha i-history from an observer status, ibaliswa ngabantu abafana nathi. Uthi uthe phambi kwetyala lamawele wabona kufika umntu omnyama omde phaya esithi unguNompumza, ulizotsho, usuka ngasentla ngasemzimkhulu, uhamba esingela inyamakazi, kanti uyaxoka. Uthunywe ikumkani yangasentla phaa kube emzimkhulu. Intoni? Uthi uMqhayi, ke kaloku kuza kuwa apha oku ususwa yinkosi yakhe kwelo zwe lasentla, kufika udaba lokuba kukho uvuko lwabafileyo, in brackets, kukho uvuko lwabafileyo kwilizwe lasemaXhoseni. Lwafika olu daba alwaba luncinane, lwaya lusanezwa ngokwanezwa, yade inkosi leyo yasentla yazama ukufumana umntu onguye onobulumko nobuqhophololo nowomeleleyo ukuba imthume aye kuqonda ngale nto yovuko lwabafileyo. Oh, okay. So uNompumza apha noMantshele nabanye ukhokela wona wayezele loo nto apha. uNompumza ke wayeyinkokeli ye-syndicate yamasela, wayekhokhela amaqokolo amatutu, isizwe samatutu amasela, kuthiwa babecula kakhulu. Senawo ithi inkosi kuye, kha uye kusikhangelela le nto siva kusithiwa abantu abafileyo bayaphinda bavuke kwelasemaXhoseni. Ithi ke ngoku iBhayibhile, ude wegqitha ke weza kwelasekunene kwaRharhabe, hayi akayibona le nto, wafika
umhlaba omhle omnandi oneziyunguma neziyolo athi phofu umntu, mamelani ke ngoku, ufike kumhlaba omhle oneziyolo neziyunguma athi phofu umntu ofileyo angeva nto yokuba uza kubuya avuke. Ya, sibaninzi abantu abafuna ukukholelwa kwinto ethi umntu xa eswelekile unento ayivayo, sithethe nento ezithi kwabe sisithunzela, uyabona abe sisiporho, neento zoba uba sisinyanya and akwazi ubuya aze apha uba ndiyambuyisa, akwazi undibona neentsana zam uba ngubawo, uba siyaphumelela ngoku, siyagradyuweyitha. Uthi apha uMqhayi ethetha ngoNompumza ngelaa xesha lamaXhosa uthi yayililizwe kwaRharhabe kweli cala lethu laMandlambe namaNgqika. Uthi yayililizwe leziyolo elimnandi elihle leziyunguma ezimandi, kodwa athi umntu ofileyo ngoku konwatywe kakhulu kangaka yena abengeva kwanto. Uthi wayengeva kwale nto yoba kuzobuziswa ngento yoba inoba abantu abafileyo bayavukana. Aba bafileyo uthi uMqhayi abakwazi uyiva loo nto. Yagqitha ke uthi kwapha uMqhayi fikile ke uNompumza wade wahamba engayifumenanga le nto. Wabuya okwesibini uNompumza, ufike phaa xa egoduka kwathiwa hayi shushu wena mntu uthi awuyibona, phindela phaa. Waphindela wafika kodwa kule game. Wafika kukho umntu, mamela kubuthi nina nanamhla. Oh, mandigqibezele le ndaba. All right. uMqhayi ke uthi nanamhla inzala kaNompumza isenokufunyanwa eRhabula phaya, ayikaphindeli ukuya entla ukuya kunika ingxelo ngovuko lwabafileyo. Ndinabantu endibaziyo bapha ooNompumza abakazange babe saphindela eMzimkhulu bayonika iripoti ngovuko. Zange babe saphindela bayawunika iripoti ngovuko eMzimkhulu kaye babe saphindela. So ndifuna siyibambe because izasincedisa le nto ethi kukho abantu bakwaNompumza abakhoyo apha eRhabula ngokufitshane, abakho kude, balapha kufitshane eRhabula. Kaloku ke inzala kaNompumza kuthiwa nantsi eRhabula and sinyanisile ndazi. Uyabo xa uhlapha eNgqeqe ubheka phaa ezantsi apha eRhabula uzawungena kule then engena ebheka kwaGongqo. Laa yayikade ingumzi wakwaNompumza kuphela owapha. Mna ndandifundiswa nguNompumza bangabazala kuthi. So ayiyonto nento esinode sibe sijikeleza siyiphika. Mamelani into ke ngoku, ukuba kuthe kanti iyinyani laa nto yoba kukho ifemeli yakaNompumza ndiyayise ngolu hlobo, ndifuna side sitheste into kaNtsikana ke ngoku, right? Uthi ke ngoku uMqhayi, and this is going to become very interesting, ubuyela kwinto azayichaza into yoba ngeli xesha abuya okwesibini uNompumza, uthi uyifunda le nto ayithethayo. Ngale mbalana kaNompumza ke bendisenza ukutshayelela ingcombolo yomyolelo wendoda enkulu ukhulile. Zawufunda ke into ezininzi ke apha, kwakunye nemibono yakhe eyayibunkungu ngelo xesha. UMlesi wonakana ukuba ukubhubha kukaKhulile lo kumalunga nexesha lokuqala kukaNtsikane ukubona imibono kweli lakwaRharhabe. That's very interesting. Babini, nguKhulile, and uthi uMqhayi uKhulile was a prophet. Uthi wayeyimboni nemibono yakhe. Udade imibono yakhe ebalulekileyo esizweni uKhulile xa ethetha. Right? But ngubani uKhulile ade agxininise athi ngoku kusweleka uKhulile kuvele omnye kuthiwa nguNtsikane eyimboni. Funa simamele into ezawuvela apha. Uthi uMqhayi ngelifutshane kufike amadoda phaa ebezobika umphanga kaKhulile, awabize ngamagama apha.
Uthi ngeli futshane la madoda afike abika ukuba athunywe ukuba aze kushumayela umphanga kaKhulile. Phambi kokuba lo mphakathi alishiye eli lizwe, ukhe waneembizo ezinkulu neentlanganiso isithuba senyanga yonke phofu engaguli. Uqale ngokuyolela intsapho yakhe yonke wayabela ilifa wagqiba ngakuyo uye ngoku kowakomkhulu umzi washumayela ukuba seli eza kuba nyanganye kuphela kweli lizwe. Interesting. Yenzeka kubantu bakaThixo kuphela loo nto, Khulile yachaza uba uzawuba nenyanga enye kuphela angabikho asweleke. Nimamele, uyahamba ke ngoku uMqhayi uthi uzawubala izinto ezithethwe nguKhulile. Funa ze sihambe kunye nazo. Funa nje ubamba ezi zinto zam apha zihlale kakuhle. Ndizawuhamba nazo zonke ezi zinto zivele kusithiwa zithethwe ngutata uKhulile. Nizimamele ke kakuhle. Sizaya kweyokuqala into. Uzazibala ke kuthiwa uthe a month long, a whole month before asweleke, wazawuxela uba ushiyeke nenyanga eyi-1 asweleke, wabilifa emzini wakhe wayolela, awugqiba waya kumkhulu nakwezinye izizwe ehamba exela into yoba ushiyeke nenyanga enye, utsho ephilile. Uyazichaza uba uzawusweleka ninini. Eke nanzi izinto ekuthiwa ngaba bafo uhambe ezithetha. Nomfo ndizazifunda zonke, andifuni uzithetha, ndizazifunda kwenzela siyivale le vidiyo. 1, uthi uhambisile uKhulile, uqale ngokuyolela intsapho yakhe, uhambisile wathi esizweni. Indawo yokuqala, umzi maulahle ubuthi, kukho amaxesha amahle azayo ngaphambili, kodwa nawo sizakho azayo. Uthe kukho umfo oyakuvela kwelakaRharhabe athethe izinto ezinkulu zokuphila, kodwa ukuba kaphulaphulanga intetho yakhe iyaba kukufa esizweni. 1. Nimvile mos uthe xa ethetha uMqhayi wathi ngoku athethe ezi zinto apha aswelekayo utata uKhulile, ibe leli xesha kuqala ushumayela uNtsikane Profeta. Mamela uthi kuzawuvela umntu. Indawo yesibini, laa nto yayithethwa nguNompumza yovuko lwabafileyo ikho, iyakuthi ukuze icace ibonwe ngomqulu oyakuzuvela entshonalanga uphethwe ziintlanga ezingaziwayo eziya kuphuma elwandle. Maze ke lo mqulu niwucokise ukuwukhangela kuba kuphezu kwawo ukunyuka nokutshona kwesizwe. 3. Indawo yesithathu, yintetho yentombazana abayakuthi abaninzi yintshabalalo yesizwe nohlanga luphela kuba kuya kubhubha inkomo kuthi tu nabantu bafele ezindle. Linuka ilizwe libe yiloo nto. Loo nto ke ayikuba yimbubho, iyakuba lidini elenzelwe loo mqulu uyakuza. Loo ntombazana ayikuthetha zinto zomqala wayo, iyakuthetha izinto ezithunyelweyo. Maze ningalili kuba ezo zinto ziyakwenzeka ekuhambeni kwamaxesha. 4. Indawo yesine, lixesha lomnyama okanye lixesha lombonde-mbonde. Elo xesha ke liyakuba lixesha elifana nesifingo sokusa, lona liyakuba mnyama ngokugqithisileyo, kanti ukuthi qwenge kwalo sekukusa. Elo xesha kuya kukhula ukungevani nokungeva kwabantwana. Uhlanga luya kuchithwa lube phantsi kweentlanga ezingaziwayo ezingwanyalala. Ubukhosi buya kuphelelwa ngamandla butshitshe bube yinto nje yomlomo. Ngelo xesha abantu abayi kuzazi nalapho baphuma khona nalapho basinga khona, kuya kufumana kube ngumnyama imbonde-mbonde njalo. Kodwa ningazilahli nizincame nina, noko inxenye iya kubuya se ithengisa nangabantwana bayo. Maze nina nijonge kulaa mqulu, niwujonge nasemini nasebusuku kuba uncedo luya kuvela ngokwaziwa kwawo okukhulu. Indawo yesihlanu ezayo, kanye ngelo xesha lomnyama kuya kudilika imfazwe engengamfazwe, kodwa ke ayikuza kuni ngobuso, iyakuba yeyeentlanga zasemzini eziyakuthi kuba ziyanilawula iphathelele nakuni. Ngoko nina
iya kuneza bugungu. Emveni kwaloo mfazwe ke ukuba niwujongile umqulu lowa niyakuzuza isicwili sobuntu, kodwa ke lona ndiliyalezayo phezu kwayo yonke loo ngxoboshishi yezizwe neentlanga nempatho ezimbi leli lokuba ze nigcinane nazane nibe ngumntu omnye ningaze nizilahle iinkosi zenu. Batsho ke aba bafi iphelile, batsho aba bafo bachaza bamkela umphangela. I want us to notice something. uKhulile was the first prophet actually, and uTsikana was the second prophet. So zonke ezaa nto bezithethwe phaa bacinga abantu uNtsikane bethetha into zakhe, actually bethetha into ebezithethwe ngomnye umntu ebethunywe nguThixo onguKhulile, not abelungu. Next time makhe sijonge ezi zikaNtsikane ke ngoku uba zintoni ezi wazithethayo, sizikhangele, sizitheste. Sikhululekile ke, ndinguKhuselo kaMhambi, kuWhatsApp 0832063205, kuFacebook Khuselo kaMhambi, Instagram Masinyeke. Apha njengoba umntu endibona nethuba kodwa lothetha nam kwalapha, buza umbuzo ke siyixoxe. Mna ndinento ethi nabo ubungqina, laa ndlela uThixo ebesebenza ngayo ngabantu bakhe nantsi ibonakala esebenza ngayo phakathi kwabantu abangumaXhosa. Hayi ke nishiye kule ndawo emva kwemini, buyela kwiziprofeto zeBhayibhile, i-apocalyptic prophecies, iziprofeto ezimbalwa.